Starten alt erëm d'Opnam. Dir kënnt joinen iwwert mech. Okay. Wéi gesot, Fazit ass elo scho, mir maachen ni méi bei engem Turnéier mat vun engem YouTuber, deen aus Däitschland So kënnt. in, inoffiziell Gedöns. Bon, et soll jo laut Desnicas offiziell sinn, mee ech bleiwen dobäi, deen huet Ja, och, mee organiséiert ass deen et huet sech onoffiziell. alles, deen huet sech alles selwer kaf, wéi wann déi Tante op dee mat 24.000 Abonnente giff lauschteren. Deem, deenen dach schäisegal. So Daniel, da weess Bescheed an Zukunft, ne? Dass du mengs bei esou Saache matzemaachen, mir wäerten net do méi Loscht hunn. Jo, ech denken ech och net méi. Ja, DSL ass einfach besser organiséiert a sou Saachen. Heen, heen alleng gëtt do och net eens an du gesäis dat hei elo. Ech schreiwen deene se kréien e Free Win an se wëllen en awer net. Dat muss der virstelle. Keng offiziell Tabell, Ja, et ass, et ass Gewurschtels vun Ufank u gewiescht. Et gëtt eng vun der zweeter Woch, mee offiziell ass do och näischt, ne? Jo. Mee bon, ech si just enttäuscht vun denger Säit aus, eben d'Woch een, dann haut has de vläit aner Saachen ze dinn, mee dann sot d'nächst Woch riet aus, dann, keng Ahnung, da kann ech d'Leit direkt schreiwen, se kréien e Wins an da sinn déi do glécklech. Ja, vu mir aus war et och domm, dass ech dat hei am am Chat wollt maachen, well, keng Ahnung, Splatoon 1, dat war scho riwwer fir iech, well et war ofgeschloss an keng Mä mir Ahnung, hunn et war och domm, gesot, mir dass. géifen et probéieren, fir dat mer eis bësse erëm aspille géifen. Mä ech hätt net geduecht, datt dat hei elo esou krass organisatoresche Blödsinn gëtt wéi dat doten. Fir d'éischt schreift mer, se hätte keng an dann hunn se erëm Leit. Mee vun denger Säit aus, wann ech géif méi Präzisioun, wa mer elo nach den nächste Match awer sollte spille kënnen, ob s wéini s du kanns, wéini s du wëlls, wéini s du net wëlls. Well ech hunn den Nico einfach ugeschriwwen, huet mer haut Kascht geschriwwen, dass Klassefriess bei him an do do war d'Thema vum Dësch. De Gilles huet och geschriwwen, en huet eng Wait nach. Jo. Äh, kanns, kanns du just den Raum lo joinen, net dass. Ja, ech kommen. Rëm ufänkt ze starten erëm. Nee, keng Ahnung, also wa mer niewent der ESL oder also Gfinity nach Turnéiere wëlle man op Battlefy, kann een och mol regelméisseg kucken. Dat ass zwar méi sou, hey, ech man en Turnéier, wie spillt mat? Mee dat ass awer cool, well et ass eng Säit, déi stellt der sämtlech organisatoresch Méiglechkeeten. Zur Verfügung. Ja. Ja. Äh, just och als Info, ech hat mam iCaf haut geschriww, hien a säi Brudder wéilten och gär Splatoon mat eis spillen. Ne? Ah, dat ass kee Äh, de Jesus keeft et, den Nick wäert et sech och wahrscheinlech kafen. Oh mäi Gott, mir kréien eng Splatoon-Ekipp! Äh, dat jo net nach wouer sinn. Déi aus méi wéi 4 Leit besteet. Hefteg. Muss eben eng, also ech giff am léifsten och Mario Kart bäibehalen, dat heescht béides iergendwéi pushen. Jo. Muss een halt kucken wéi een et mécht ne. Ben hues de mäi Video scho gesinn? Yes. Wou bleift Minecraft war meng Fro. Ja genau. En ass zimmlech spéis gemaach, mee ech hat elo richteg verstanen, du brengs muer nach e Video eraus wous du schwätz an erkläers Jo oder wéi? jo jo. Ech dacht zu der Rocket League réischt op der Switch als als Nee, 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 äh, nee. um Computer. Ja, ja. Start dee lo net oder wat mécht se do? Keng Ahnung, ech weess et net. Ass dee lo dout ëmgefall? Schreif ween, eigentlech misste mir Team Alpha sinn a si misste Bravo sinn. Léiwer Oh nee, net. dat wënsch ech deem Fäll net méi. Hal op, Mann. Geet de bei iech och net virun oder sou oder? Nee, keng Ahnung. Ah, wieder starte das Spiel. Ich will spielen. Oh mäi Gott, et geet weider. Hefteg. Endlech. Was? Wéi Map ass dat iwwerhaapt? Okazu Skatepark. Was? Ech do bleiwe mir ëmmer. Wuel just net de Pinsel wann ech gleef, de Rescht ass et egal. Oder de Bambusstab. Nee du hues méi Reechwäit. Ech si méi konzentréiert dofir. Sou gutt sinn déi do Menschen net. Ee leeft bei eis Base. Do denken anzefierwen och net. Also bei kënnt een. Hues de Code? Nope. Okay. Ah, do kënnt een. Ah. Ah, Mann. Von links kommen so noch. Was denn? Ah, wat? Den Zucker? Kommt von der anderen Seite. Ass déi Gass do erëm op? Nee, nee, net. Ah, fuck. Nice. Lénks vun der Daniel. Ok, en ass tot. Da seet bei eiser Base hei Joël oppasse riets kënnt kënnt. Ja, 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 ech gesinn, ech gesinn. Zréck. Ech muss kucken, ech mengen sinn Ass ëmmer do, ass en net? Ja, ass hei, ass hei. Ah, ech krut en net. Do ass en. Laf dem net no, ne, zu zwee. Net Schëld. Ah, sehr Schëld. Gëtt awer och net eens. Kënnt erëm mir vu säitlech do. Ah Mann. Sinn och all déi déi gutt Ausrüstung erëm alles legit. Mhm. Mhm, also gesäit so wierklech Aim do. Wien ze elo ass Komm elo am Splatoon leschte 2 Moment dat kann mer kann iwwerhuelen. Ah, brauche bei der Basis hei vläit emol Hëllef ze kommen. Rip. Ass Problem Daniel steet um Tinder eleng a mir kommen net méi aus der Basis eraus, well se och schonn zu 2, 3 do stinn. Ah, das hat schon so GG. Oh, keng Ahnung. Et si jo meeschtens dat déi d'Youtuber dann bei hinnen nokucken, dat och Keller kann jo ëmmer sinn, dat hu mir jo elo oft genuch erausfonnt. Komm, start. Start. Oh nee. Ja, Joey, du kanns net änneren, das halt so. Ach du Scheiße, da geht ja etwas. Wat schléits de vir, Daniel? Mhm. Wat schléits de vir vu Waffen? Wahrscheinlech och dat Airbrush bis vir war, keng Ahnung. Okay. Okay. Kéints just viru maachen Daniel, oder bass de am iwwerleeë wierklech do eng Entscheedung ze huelen? Merci. Kriss du lo hei dann Disconnect oder wat has du da Joël? Ja, ja, wéinst den Propelleren. Wann du dann ausserhalb vun de Propellere bleifs. Da kann ech net ophiewen. Ech kann net hei links den Stopp, sondern äh, domm nokucken, ne? Friert, ne? Genau, genau. Mhm. Ech hunn een. Null. Nice. A säitlech ass nach genuch anzehiewen. Also, ech loossen dir déi Felder dann all Mensch just de Trimmer Propeller nach. Wo sinn ze kurz Disco? Nee. Nee, nee, Nee. Fuck. Uewen ass nach een. Uewen? Okay. Ja, ja, uewen den Propeller war ee gewiescht. Ass erëm fort. Ass bei eis eriwwer gesprong ass. Mir sinn zu 3 hei bei eis. Kommen elo säitlech do. Ee krut, ech hunn zwee Stéck krut. Si ass einfach dout. Ah, se Soll net normal wéi laang déi Schëlder do hale gell. Ah, si verlängeren se mat hire Fäegkeeten. Ja. Links. Oh Mann. Srip. Oh hei, Main Map. Mhm. Ah, ech gi bësse sniperen, okay. Sécher. Jo, zu 3 eng, zu 2, 3 Bommen do direkt geschoss, wisou net? Sou déi Fähegkeeten och fir Splatoon 2, dat gëtt gëtt erëm fir fir ze katzen. Wéi sinn déi zréck? D'Fähegkeete bleiwe jo vun T-Shirt an alles. Ja awer net. Ah jo ok, du mengs déi, ok. Ja, ech gi jo eens. What? Da si mer Kopp geschwueren. An dann bei der Mauer kënnt Dir erop. Ech kucken, wou Dir sidd. Ah, cool, dat ass Schëld, geil. Oh. Ah, ëmmer mat dem Seepbox, goddammit. Ah. An da drum Schild. Ah. Cool, cool. Majo, GG. Ech sinn dann out hei. Bis dann. Bis dann.